Karbi Rong Asar, Havar Amei, Sarupathar lapen Bokajan atum pen KSA chingrum nangpo pu aputhak pherangke amei kangni. Pini niphai 30 Vosik achiklo lakha 22 Sarupathar lapen lakha 23 Bokajan Karbi Rong Asar, Havar Amei atum pen KSA chingrum nangpo pu aputhak pherangke amei kangni. Pini bangso pherangke amei kangni pon along lakha 22 Sarupathar Karbi Rong Asar, Havar Amei along ameiphu Bapuram Singnar lapen kongchunbang Lobon Kro, rapchunbang Mohen Singnar lapen klemrappet atum lapen lakha 23 Bokajan Karbi Rong Asar, Havar Amei along ameiphu Gobin Rongpi atum chetongdunsi bangso pherangke amei kangni along chetongdun. Japralangso pen nelitum apherangke Mohiram Teron nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. To pini nelitum ladak 22 nong Sarupathar ahavar along sitame nanglitum press meet aphan nangkehang matangte pachini kangtung ke lasonlo. Je nelitum ahavar along sitame bangbang ahavar ason thakthak si nelitum sitame keklem kedam pen danglok pirthe along sitame akemiji aphan akamathadun, lasi neli havar along sitame meiphulo. Lasi jitu non kachethanbom sitame mohet jong klemchunbang abang ta pulo je KSA aru do-o abangke keklem kedam akasiksak dak thedung asonsi theklonglo, ajakong bupdet asonsi theklonglo. Lasi neli kipudam kangtung abangke lalo, si nelitum rong asar atum ke akesarlo, matangte api apulo. Lasi alanglitum KSA asongja atum thekselo reselo chini-olo. Lasi alanglitum sitame det amoi arbung asonsi alanglitum klemdam theklo. Kevoiphit adi sitame nelitum rong asar atum aphan ta ne sarbura si nangpinkhat alamlo pu mathapon pen alanglitum sitame chingrumpet pen Karbi Anglong adangpi akeklem akedam sitame ansose kepaprang thekji, ansose ajakong kethekji, labangso abangke alanglitum chibor-ipon pen asong asong klemrep damrep rera isivet ipengvet do thekra alanglitum KSA ajakong chipangtang theklo pulo tangte nelitum sitame akesar atum matangte nelitum rong asar atum sitame alogot keklem kedamdun sitame joi kejoi phang asonsi doji. Athe pima non nelitum thekdamlong KSA aphan le chohang nang puta komat aro KSA aphansi kehang nangpo. Jo laso alam ta vangjui lason do. Lasi tebonghet a KSA aphan hang lipon te hala kaprek a KSA atum abangke tanong te itum abangke hanghe lason ta aning ke-oi ta do tahai. Jo laso KSA aru do-o ajoine ta laso akesung ta nelitum along ta dokok ati. Lasi alanglitum KSA keklem kedam chipaduk matangte keja atum aphan ta choningri thuli tholo nelitum rong asar ahin pen ta alanglitum chingrum thekra apeng isi matangte isivet do thek pen alanglitum Karbi Anglong adangpi akemesen akeklem pon thekji aphan alanglitum sitame ansose ajakong doponpo pu nelitum ta kemathadunsi nelitum rong asar ahin pen ta choningridun padikrimlo. Lahelo neli meiphu pen alamthe ta. Tangte nanglitum Karbi Rong Asar Amei atum ahin pen ke KSA chingrum nangpo pusi nangtum ahin pen ke mane demand ponlo. Tangte nanglitum KSA chingrum nangpo pu pen jongsi KSA atum abang chingrumredet pulote nangtum kopi a-step nangtum dengpon thekji? Labangke nelitum alanglitum jongsi chingrum thekthe matangte chingrumre pulo tangte nelitum sitame havar chotlang si tiripi amei pen akemesenji aphan a-suggestion matangte alamthe vanthu pen lapu nangjaponthu pen klemdamponthu nangpo lapu tangte halaso asai angdeng sitame nelitum havar along sitame dengponthu nangkokpo. Lalo nelitum havar ahin ke. Tangte aphrangsi ne la pini dak Sarupathar Karbi Rong Asar Havar Amei pen kephapon la press meet mate pherangke aphan kephapon lasi nanglitum ladak pherangke ahin pen nangchetongdun atum aphan ta aphrangsi suri suri kardom pajirlo, kardom. Lasi alamthe pi abangke non iphrang jong la Rong Asar Amei along meiphu lapen la chunbang atum kethan atenglo, kethan pajir miri ke avelo, aphi sitame neli ahin pen ta sodak pen mane kachiningri dun ke lason athak lo. KSA asan chom ke-ong ajoine penang an kesung mane theklonglo pen ke bang pini media along sitame ba pini lamkan arjan along sitame ba chepatar chepanong sitame bang KSA atum aro kedo-ong ajoine amat isi kechelem ason mansi mandet, lasonsi thekdamlong. Lasi aman abang ke komdet nangnak ili abang chethekdamlong. Lasi lason kalidet nangji, KSA pulo tangte isi mesen pen keme-etji kepachun pon thekji aphansi alangtum matha nangji. Hoitu mo pen alang itum ameiphu ke kethan ason athaksi ili pen anpar ke alangtumsi theklo, itum mesomar atumlo, akaprek ke kalilo. Lasi itum hemrit kechiboche ason athaksi, isomar atum jongsi kematha isivet ave, isomar bangkethom jongsi do, nangphli jongsi do, tame latum kematha ot isivet ave pute, prekjam prekjam pen kematha do pulote itum kepangdon, itum methang ahem arit tame kepangchuji, lahai abang itum kesung dokok. Lason athaksi itum kematha ateng pulote itum ke api apo lo, lapen ke hala KSA atum abang ke thek muchot tame netum pen apar thek muchot tahai tame alanglitum abang ke itum asomar apotsi, alanglitum ta itum asomar atum asan chom dokok pulote itum abang aphan nangkejapon abang ke akimi-o kalidetji. Lasonsi netum chetheklong ajoinesi netum ta sodak pen ne kechiningrilo lapen ke ining thelo itum Sarupathar atum ta sitame la itum alam pen varpipin pen alangtum prapjin pen alangtum mesen atovar pu matha pen itum api apo alam kacharju pen mesen atovar lo pu matha pen alangtum iklai vet kedo pe thekpo pusi nelitum ta achar pen seta tame ning nangthidunlo. Lasi neli ahin ala pini arni abang ke la apu-an ajir mian delo, apu-an than si neli alam ton kalo.